Pumaya I Faafetai Samoa. Si o tātou mamoli la au whonga. Le vi inga ma le Faafetai le atua lo tātou tau te sili. O lona alo whatu noa. Wa e manui ai whatau tenga o le nei aso. Le au tātou tāpo I atu I le atua. O au nei o le malamalama o le lalolangi. O le muli mai a tiao. E le savali o ia I le poliuli. Ai a te ia le malamalama o le ola. Si o tātou te talo. Whātonu mailo wa nganga pa ia le tuai. I o mātou loto o manei. Ne o mātou whai ai le awa ma le mi ngao le nei Tapuaiga I la ua fio. Mai ua tuai le whasitilina o lo biinga. E ala lava ia Yesu Keriso la mātou te talo. Amene. O le whaitawina o le tuspaia. O le tusfilfilia ma le ne Afiafi o mau mai whain fau. O le ulua I tusi a Ioane o lona mta upu. Mua. Tātou whaitau whatasi le whai upu e lima o I le fitu. Ioane mua lona mta upu mua. Tātou whaitau whatasi mai le whai upu e lima. Le whangata mai le whai upu e fitu. A mole awa maua. Tātou whaitau ma whalongo I a whionga pa I a le tua. O lenei foi le whiau na mātou whalongo ai mai a te ia. Wa mātou whailo atu ai foi I a te utou. O le malama lava le tua. Ai le ai lava se pōliuli o I a te ia. A whai tātou te whai atu. Wa tātou mafuta whatasi mai ia. Ai sāwa vali I tātou le pōliuli. Wa tātou pelo ai. Wa tātou le whaia foi le upumoni. Ai a whai tātou te sāwa vali le malama. Whapei ona iai o ia I le malama. Ona tātou mafuta whatasi ai lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu Keriso lo na alo e whaamamai na ai tātou I ang sala o malama. Ia whaamani mai le tuang. Le tātou whaitau ma le whaalongolongo I ana whionga pa ia. Tu mawatu I a te ia o le viinga ne ia o I le whaamabau. O le launga I le suafa malu o le toto tas pa ia. O le tama o le halo ma le ngasa. Amene. Mua Ioane lo nam tau mua. Whaunga ina upo o lo whai upa fitu. Whai matua o ni mafo whaunga whale nganga o le ne Afiafi. Whafonga o le au tue whitawina. Ai a whai tō te sāba vali le māmalama. Whapei ona iai o ia I le māmalama. Ona tātou mafuta whatasi I lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu Keriso lo na alo. E whaamamai na ai tātou I ang sala malama. O le manatu o tue ta ia lai ni mawhawhaunga whale nganga le Afiafi whapea. O whamanu ianga o le sāwa vali whatasi I le malamalama. O whamanu ianga o le sāwa vali whatasi I le malamalama. O le malamalama I le moli maua Ioane. O le atua. O lana moli maule o lo tau ave I ana tusinga uma. O lana wheau tau longo lea. O le atua, o le malamalama. O le malamalama ua liutino te ngata e ala ia Yesu Keriso. Le malamalama sa iai le amatanga. Ina ua mua I whata oto e le atua ana fofuanga. Le aua liutino matino mai. E ala ia Yesu Keriso I whiangifo. O le whiau leo le fuetau ma whai oani. Ia matuano fofale ia aio fina ngano. O le auso kerisiano ia asia I titi. Ia ono po. Le aua ta ua ni o take.
O e wa mata o na whaapongi sa ina, e nisi o hao onga matali tonunga se, o lato fatua tuanga. Maanga i na o ia ai le maftanga, mafanfan. O lale apostolo, o lene i fo ile au na mato whalongolongo, ai mai a te ia. Ua mato whailoa te fo i atu tau. O le malama lava le atua. Ai le ai se pōli uli a te ia. Mai le o se tala fatu. Po ni upu e vane ai. A o le moli mau e moni ma wha maoni. O le atua. O le malama. O le sava vali le malama. O le ola i le whirangalo o le atua. Na iau mai ei leo na whaafea ngai. O le sava vali le pōliu. O le ola i awa onga mamionga ti apo. O le whama lose i oane le uso. Ina nei whaase se ina i lantau. I awa onga matalito nunga e fōringa e mānaia matalia mo fie. Ai uai le sava vali whaatasi ma le tia apolo i le pōliu li. O non lantou mele leo whamanuianga. Ua whaatau ina ma fola ina mo e sava vali le malama. Sava vali ma le atua. O po a whai matua e a whaito te sava vali le malama. Whapei ona iai o ia i le malama. Ona tātou mā futa whaatasi e leo le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu ke risolo na alo e whaamamai na i tātou. I anga sala umalama. O le tasi leo whamani anga sili le manatu o Ioane. E maua ina ua ola le tangata i le malama. Ina ua savali i ala o le atua. Sava vali whaatasi i le malama. O le mafuta whaatasi. O le fisota inga e vavala lata. O le mafutanga e mawhanawhana. E mawhai ona mau. Pe ao ina sava vali whaatasi o le toa lua i le malama. Pe ao ina ola whaatasi tangata. I le whina ngalo pa ia o le atua. Sa vali loa le tasi le malama. Sa vali le isi le pōliu. Na le ai leo se mafuta whaatasi. Le maua le mawhanawhana o le mafuta. Ma le atua. Ai le ngata i le mafuta whaatasi. Ai whaamamaina te ngata uma e sava vali le malama. Ai a lato wanga sala uma. I le tonto Yesu ke riso le alo le atua. O manuia ia ua toe whaamanatu i Ioane. E whai mo e sava mali le mamalama. O manuia e whaavavau lona tāua. Samoa malau whaafonga li ni Afiafi. Ua le asa se aso. Ma se mea e tupu i lau tau sio mianga. Malo tātou sio mianga. Mea ua tutupu. Wa tangi ai le matua mo mia o lo tatou malama. I le feau e pe ona tau longo mai ane. Ma o tatou talia i o tatou loto. Wa oina o ia maftanga tonu ainga. Wa mava onu o i tu malo. Wa felau to ai tai o atunu ma whainga malo. Ua le aini fisota inga vāvala late i tono e kālesia. Ua le sava vali whaatasi ma le atua. Ua o tau sila ma u vāma ai. Ua o ina whaatalonga i vai le ola inisi. Ai pele o ni whailo e ia i tātou te ilo ai. Ua whaingofia atu i te ngata. O Natalia le sava vali le pōliuli. Nai lo le sava vali le mamala.
O lo tātou o taulangi o Samoa, ua suluia i le malama o le tala lelei. An fesili. O tātou savavali ai i le malama o le tala lelei. O le malama o le atua, o lana amiotonu, o le whamaoni, o le alofa. O le savavali i le malama. O le ola i le amiotonu. O ola i le whamaoni o le atua. Nau i le alofa. Te mea tātou te le whai ai e mea. Ua tātou fili e savavali i le pouliuli, o ala o le lalolangi, ala o le tiapolo. O le taunuunga, le ala i eile mau mea leanga, ma mate ngā o lo tutupu maalia e ine yasu. A wae whaawo a malti apolo, e savali ai pong sao le pouliuli, ma puna mai taua ma whewaiwai inga. Wa o ia le mafuta fatasi, wa le ai se ngā lue fatasi, ua leai se fealo lo fai ma se tausiai. Ua le langona i le tasi le tāua o lesi. O le lui mo tātou uma. Sava vali i le malama. Ola i ala o le atua, le ana fai loa atua toa mai, e ala ia Yesu Keriso. O Yesu lavan fetalai. O au nei o le malama o le lalolangi. O le muli mai a te au le savali o ia i le pouliuli. Ai a te ia le malama o le ola. O le atua, o le malama, o le ola o tangata. Ua i le lalolangi e ala ia Yesu Keriso. O lo tātou sava vali i le malama, ola i le fina ngalo Keriso. O lo tātou sao tele lea. I le whaasusulu atu o le malama le lalolangi. Le malama o matua mo mia i neuna po. I mea wa whaapongi sa ina i le lalolangi. Tātou mōli mawina le tele o mea o tutupu. O mauti noa ina ai le tua tele. Ua le fili e ola i le malama o le tua. Ua le mawhai o na tupu si whaal whaninga. O le mawhai o na mose mawhanawhananga i tono mawhtanga. E le ngata i nāta ngia ai ke riso. E vi i ai lo tātu wali i. Wha moe le ai pe o na tau mwhai mai o ane. O le wha moe watu i na mai tātu te wha i loa atu. I le tā ua o wha manuyanga. O e sa vali whatasi i le malama. O e sava vali ma soi fua i le soi fua na whaawa o mai ke riso. O le wha moe ma whai o na whai ai tangata uma. O e sava vali le malama. Ma o latu taunu unga o le manuia sili. Le ona whaava mau o sao nia e ana soi fua pa i o Yesu Keriso. O le malama o le laulangi. Ai maua e le mafutanga e whaavavau maia. O le manuia lea. O maia o na te pena ina. Moe ua sava vali whatasi maia. Sava vali i le malama. O e ua whaamangalo ina i le toto o Yesu Keriso. Le alo o lo tatu atu. A lato wang salauma. Leo soe manatua o whamanuianga o leola e savali whaatasi ma Keriso savali le malama o le atua o manuianga whamanuianga e le ngate i nau ngā tuplanga ai whaavavau lava lona tāua o no Yesu Amene tātou pese le pese e ono tol se lau ono sfumatolu tol se lau ono sfutolu le vi ingo le tua. Tātou te pepese.
Pa tātou te talo le Faafetai, Faatuisenga, o tātou manaonga. Ma le te talo whaamanuia. Tātou wifo ma te talo I le atua. Wa ngai na mo mali atu le malama o le nei aso lo mātou atua. Wa fau mai foi le pongisa e ufitia I o tangata. O mātou la ngona I fo ma le loto whaanga e tia. Le te tau ma le ono mea na o mātou toi afe atu. Whaafoi atu le vi inga o le whaamano ma le whaanetanga I lo suafa. Faafetai lo walofa wawa mātou mautinoa. Se anoa lava lo walofa na leo ina ma tau sie ina ai si o mātou atunu. A o mātou o iai ala o wha moenga es o le malama walu atu. Wa e tai mai ai I o lātou ainga. Ua mapu ifo ai whiau mga aluenga. Whanau I au onga. Saunga le mo le whailo inga ma le tāpua inga mātua o mātutua. O eo lo o pō le whala. Mauna le mulilanga I le aso ma le aso e tāpua ia whaiva o Samoa ma on tangata. Faafetai lo mātua tua. Faafetai a wā o whaiva o tangata. E le asa mani whaingata. A wauri masao mea umamai lama I le taitainga. Ai la tau e tu tofi mo le malo Samoa. O no mai tu malo o ainga. Ao e kale sia e fia. Ua mapu ane ai wha moe moe. Ua tautanga e le so. Ao la ua fio lava. O le afuanga o le taunu unga manuia o wha moe moe o lau whana. Faafetai. Ua e wha soa te mau ainga. O to mai maanga wā ese. E ngalu e ina o te ngata. E atia e ai ainga. O noo. O I tū mālo le atu noo. Ma tau tu ai lau e kālisi. Ua le whapito foi lau whasoa I se tasi. Ua tu tusa I mātou uma I leanga le lei tufa mai o lau fio. Ta mao ainga o le tino. O le oa o le mafau fau I le poto ma le ata mai o le toa wha ma le uta. Ua e whawhanga fo I le ngā lala wha le nganga o tangata. Wha malo sia I lātou. I o lātou wāla wina ese ma le whatau nui. Faafetai lo mātou atua. Ina wae wha manatu mai pēa I mātou e ala I lau tusipa ia. Manuia o e sāwa vali le mala malama o lo walofa. Manuia e tū mau e wha mau. Manuia e mau pōpo ai a inga o māwhutanga ese. Pe hao ina mātou talia lea wala au. Ma o mātou wala ina. Ia ola I le mala malama o lawa fio kewiso. Faafetai a wawa lewa lama o na suluia o mātou lau whanua I lea mala malama. Le tala le lei le whao le tanga. Ai lava I tu aso e ngalo ai ai mātou. Maanga iai na mātou muli atu I le pauli uli. Ai Faafetai. Ua toi wha manatu mai au whionga iai mātou. Pei whona mātou wha longo I le Afiafi. Faafetai I le anganga o le poto. I le anganga o le mawhai o la ua whiolo tauto lua ina o tangata. E le ngata I le au mawai tono si o mātou atunu nei. Ao le tautua o whaia I atunu I fafo. I tafa e whio le lalolangi wana nofo mau maati aia. Faafetai lo mātou atua. Ona o lau tala le lei e ala ia Yesu Keriso. Le tala ua whaasopolia I tulu inga e whio le lalolangi. Le tala ua maua ai wheso o ta inga vāvā lata. A ua maua ai lo mātou fia ma le oli lo mātou mautinoina. A mawai le neiola le tūmau. Ua iai le ola whaavavau a tāpe neina.
Pe a whai mātou te tūtū mau le whātua whamaoni lau fio. Whai lea mau mātou manuia sisi. I atu mau I lau fio lo mātou watua e toa tasi, o le vi inga, o le whamanu ma le whaletanga. Nei o lava I le whamau. O mātou whātou ese ma le loto whamau lalo. Wawa le tusa lau fio le atua amio tonu, ma le tali atu a Samoa maona te ngata. O mātou vai le tele, o vaenga o le ola e te tau na mātou malo losia. O mātou whaia le tele o mea e le tusa ma lau fina ngalo. O le ngata I nā tangia ia mātou taita inga. Awa mātou fuanga e whatino. O la mātou tautua I vaenga ese o le soi fuanga ua au na ma tautua ai lea tangata ma lea tangata. Lea tu ai wa e sila mai ia Samoa ma ona tangata. O la mātou ai oinga ma le loto whaamaula. Whaamangalo mai. Mai lava I lea ua whai ma whaao le malo Samoa. Ona taitai whale malo taitai o e kālesia. Taitai fo yo ainga. E o lava I dai a mātou whana. O mātou anga sala I o luma. O mātou se lo mātou tamai. O mātou sa ili atuai la lo ifo le sa tauro lo walo Yesu Keriso. Li lingi mai alo na toto le whenga fo. Whaama mama whaama ngalo I nai I mātou. Lo mātou atuai. Ola mātou te tālo whatasi li nei Afiafi. Mātou sa ili whatasi I lau fio mau manuia wasa moa maona te ngata. Whamanuia I le ao le malo Samoa maona tuta whai. Whamanuia I taitai o le malo, taitai o e kālesia, taitai o noo maainga, mao lato nafa tau avi. Whamanuia I le malosi o Samoa maona te ngata. O e olo whaia le whaiva o le tautua. So se vaenga o le au nanga I Samoa mātunu I whafu. Whamanuia I alo ma whanau. O le lumanai o Samoa maona te ngata. Mea lava whanau o Samoa, whanau ata mamai lo fina ngalo. Whanau e loala wa fio. Whanau e te whaongaina mo au whiau mau ngā luenga. O whanau e loona whaasulu atu lo mala malama I le lalulangi. Lo mātou atu ai o mātou te talo. La mātou sāwalinga I leanga atu I tau whaiwi ua le nei tau sanga. Se e malutia le soifua malo mātou wola. I o mātou folau I langi mai le alofa o lau fio. Tau manuia wha moenga ese. Ia e tō mau ale vi inga e foi I lo suafa lo mātou matai. O e o le malolosi, ma mai ma whengai ma Faafetai uli li nei aso, o whanoa noanga foi, ma whianga ese o le ola. Mātou te talo, e iai le file mō ma le anga le leo lau fio. I lātou o iai pēa I ngā luenga whaau wau, mō le manuia o Samoa. Whaamanuia I lātou tautua lo mātou te mai. Sāu nia fo I lo no, ma lou atu no o Samoa. Mō mālo longa o le pō, ma wani mālo longa file mō. Ta pena I nai lo mātou mālosi mō whiau o le aso fau. Pe āma moli atu iai le soifua ma lo mātou wola I loa lofa. O a mātou te talo ia. Whātasi ma le tele o te talo le leoa o I loto loa tunuu lo mātou atuai. Ua o mātou wala au ia e whaafonga ina le te mai. A ia whaia pēa lo whinangalo. Aua lava o mātou loto. Ua o mātou te talo e ala ia Yesu lo mātou ali whaola. Tu mau mai I o mātou lunga. Lunga o Samoa. I so se tafa o le lalolangi atoa, ma lunga o lau foanga pa ia lo mātou atua.
O le manuia ma le file mua o la ua fio le atua le tamā. O le alofa silisili ese o Iesu ke riso lo mātua li whaola. Ma le mafutanga e le mawai ma lo wanganga pa ia. Nei o i le whaavavau lava. Amene.